الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما صدق الله العظيم Çoq aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı ana-baba aqqı aqqında olacaqtır. Sayğılı musulmanlar, insannıñ doğumınden başlap ölüminiñ soñunı tapqan dünya ayatında biri Allahqa, digeri de yaratılğanlarğa nisbeten eki çeşit mesüliyet bar. Kişiniñ Yaratıcısınen bağı, onıñ varlığını bilmek, birligine inanmaq ve tili ile onı zikr etip, ibadetlerini yerine ketirmektir. İnsannıñ diger yaratılğanlarğa nisbeten vazifesi ise, olarğa merhamet etüv, aqsızlıq yapmayıp, er kesniñ aqqını bermesidir. Mahlüqat, yani yaratılğanlar, içinde insanğa eñ yaqın ve merhametke eñ lâyıqları ana ve babalardır. Çünki Cenab-ı Haq ana ve babağa ürmetni ibadet derecesinde qıymetli sayıp, böyle buyurğandır, Rabbiñ ancaq Oña ibadet etmeñizni, ana-babañızğa da yahşı davranmañıznı kesen-kes şekilde emir etti. Bizni yoqtan bar etip, esapsız nimetlerden donatqan Rabbimizge ibadet nasıl bir vazife ise, bizim varlığımıznıñ sebebi olğan ana-babamız ke ürmet ve sayğı da Allah üzerimizge yüklegen bir borctır. Yüce Kitabımız Quran-ı Kerim olarğa nasıl davranmamız kerekligini böyle nasiatlay. Olardan biri ya da er ekisi seniñ yanıñda qartaysalar, olarğa uf bile deme, olarnı azarlama, ekisine de güzel söz söyle. Olarğa merhamet eterek alçaq göñüllüknen üzerlerine qanat ker ve Rabbim, küçükligimde olar meni nasıl yetiştirgen, östürip terbiye etken olsalar, şimdi ise Sen onlarğa öyle rahmet eyle diyerek dua et. Eger ana-babañ sen bilmegen bir şeyni kör-körane maña ortaq qoşuvıñ içün tırışsalar, bu işte olarğa itaat etme. Olarnen dünyada yahşı keçin, tövbe etip, maña yönelgenlerniñ yoluna uy. Soñunda dönüşüñiz ancaq mañadır, o zaman sizge yapqanlarıñıznı haber veririm. Ana ve babağa kösterilecek sayğı ve sevginiñ, yapılacaq yahşılıq ve ikramnıñ, olarnıñ bizge yapqanlarına qarşılıq bir teşekkür maiyetinde olğanı kene Quran-ı Kerimde böyle beyan etile, Biz insanğa ana-babasına eyi davranuvını tevsiye ettik. Çünki anası onı nice sıqıntılarğa qatlanaraq taşığan. Sütten ayırıluvı da eki yıl içinde olur. İşte bunıñ içün başta maña, soñra da ana-babaña şükür et, diye tevsiye ettik. Biliñ ki, qaytış ancaq mañadır. Eki can serveri Efendimiz Muhammed Mustafa salâlâhu aleyhi ve sellem de ana ve babalarımıznen alâqalı şu tevsiyelerde buluna. Allahnıñ razılığı ana-babanı razı etmeknen qazanılır. Ana-babağa boysunmaq. Allahqa boysunmaqtır, ana-babağa qarşı kelmek, Allahqa qarşı kelmektir. Cennet analarnıñ ayaqları astındadır. Ana ve babasınıñ canını ağırtqan, olarnıñ sözüni tutmağan büyük günah qazanır. Allahu Teala cümlemizni ana-babalarına eñ güzel şekilde davranğan qullarından olmamıznı nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqamıznıñ miqdarı 1150 grivnâdır. Toplam olaraq ise 92 745 grivnâdır. Allahu Teala bermiş sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı, yapacaq dualarımıznı qabul ve maqbul eylesin.